Si Crif, azul fell-ak, mreḥba yes-k. Ɛeslama-inek a Malek a mmi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi tqebleḍ l'invitation-agi ad nexdem tadwilt-agi tamecṭuḥt yid-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d kečči. Tura aql-i ad zwireɣ deg yiwen usteqsi, xaṭer ma nettqeṣṣir akka gar-aneɣ i merra, ama dagi, ama agad yellan, merra nebḍa yakk am ibawen ɣef lluḥ, ɣef tmura medden, mais mačči d ayen n diri, d ayen yelhan. Ḥaǧa lhan. Ncallah neffeɣ i wakken ad nejjunes, ad nwali, wa d-nettuɣal akka ɣer tmurt. Llan agad i yi-d-yesteqsan, nnan-d, yeɛni, Si Crif ma d-yettawi tiqsiḍin deg uqerruy-is, surtout ma d-iḥekku, amek i k-yenna jeddi lḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi, neɣ tiqsiḍin akk i d-tettawiḍ, ama d les conversations akked yimdanen et tout, c'est au détail près di les conversations-nni. Akk ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef la mémoire. Nnan-ak amek, aseqsi amezwaru i d-nnan lɣaci, ini-as Si Crif, amek i iceffu ɣef annect-agi? Amek, est-ce que daɣen, aseqsi wis sin icudd ar wagini, est-ce que di temẓi, mi iteddu akken netta d baba-s, neɣ mi di leswaq, neɣ mi yettwali des scènes, après ass-agi yecfa-yasent. Est-ce que imir-nni yecfa-yasent, neɣ yiwwas kan teṭṭerḍeq lḥaǧa deg uqerruy-is, yuɣal yecfa ɣef kullec? Ma tzemreḍ ad d-thedreḍ ɣef ccfawa, axaṭer llan kra lɣaci, ahat daɣen ad ttrebga, llan lɣaci yeqqaren ama di lakulat, ama di lɛilm, bɣan ad snernin ahat la mémoire-nsen, ad ẓren amek i tettili ccfawa-yagini, amek i yettili uselmed-agini daɣen, ma d-teḥkuḍ tiqsiḍin-agini, c'est une transmission daɣen, i wakken ad tessiwḍeḍ i yimecṭaḥ-agi d-yettalin, neɣ akka kuni, i wakken ad tessiwḍeḍ ayen yelhan, i wakken ad tessiwḍeḍ lmeɛni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Malek a mmi. Ccfawa ɣer umdan ur tella. Amdan, même ma tkunsuntriḍ di lḥaǧa, même di lhedra ma k-d-ihedder umdan, ma ur teskadeḍ ara, lehdur-nni-ines ur keččmen ara s aqerruy-ik. Yeqqar-iyi jeddi-k, a s-yeɛfu Rebbi, yenna-k a mmi, ma s-theddreḍ i win meẓẓiyen, ad s-theddreḍ, ma yeskad isebbaḍen-is yewwi aqerru-s di lqaɛa, ur s-ttkemmil ara lehdur, lehdur-nni la ten-iɛeffes. Yenna-k ma yeskad-ik-id, yečča-k-id s wallen, yesmuqul-ik-id, d lfahem i yella. Yenna-k ɣas d imeẓẓuɣen i isellen, lefhama deg wallen i tkeččem. Lur ma tettwaliḍ taɣawsa, tkunsuntriḍ ar ɣur-s, tesmuquleḍ, tselleḍ. Alors tekcem deg walleɣ-ik, tekcem deg wallen-ik ar wallaɣ-ik. Ad k-tuɣal d ccfawa. Nekk ameslay, ma sleɣ i umeslay ilaqen, iḥubb lxaṭer-iw, walaɣ tella deg-s lfayda, tella lmeɛna deg-s, ikeččem ar lmux-iw qbala. Ma mi lliɣ meẓẓiyeɣ, tedduɣ d jeddi-k, ad t-yerḥem Rebbi, sen-yeɛfu Rebbi akk i wakk ad yemmuten, ttɣimiɣ ɣur-s akka di leǧmuɛ, akkenni meẓẓiyeɣ. Yettawi-d akk kra n teqsiḍin, akk cfiɣ-asent. Amek i iferru timsal, ad d-yessu i umeslay, uqbel ad yaweḍ ɣer temsalt-nni, ad d-yessu, ad d-yawi abɛaḍ lemɛani yeɛnan tamsalt-nni. Alors, lɣaci akk ad kunsuntrin ar ɣur-s, ar temsalt-nni, lmeɛna-nni d-yewwi akken, tifrat tettas-d teshel. D akunsuntri toujours, ma terriḍ lbal-ik ar yiwet tɣawsa, ad tekcem di lmux-ik, ad tḥefḍeḍ. Même lakul, aql-aken tekkrem teɣram irkul, ma terriḍ lbal-ik ar tɣawsa-nni ara tḥefḍeḍ akken, bihfih ad tekcem allaɣ-ik. Qbala, mačči s ṭṭul neɣ s lḥaǧa. Ameslay d wagi i k-d-nniɣ, ɣas d imeẓẓuɣen i isellen, lefhama deg wallen i tkeččem. Alors, mi yettawi d amecṭuḥ, leǧmuɛ teddu, smeḥsiseɣ, yewwi-d yiwet teqsiṭ, zzman, llan sin ttemjadalen, xaṭer si zik yettili umjadal di leǧmuɛ. Sin-agi, i sin yid-sen ttawin arraw-nsen d imecṭuḥen bac ad ṭṭfen la relève n tmusni-nni n leǧmeɛ. Xaṭer lɛebd ilaq ad yettleqqim taɣawsa d ttelqim. Bacu ad tesɛu lɣella, ad d-tefk lɣella ɣer zdat. Yiwen, Ḥmed Ulmehdi, yettawi mmi-s, yettɣimi di tesga. Ad yeqqim di tesga, iqubel tawwurt, kra n win d-ikecmen iwala-t. Ad yessu tacḍaḍt ubernus i mmi-s ar ṭṭerf-is, ad yeqqim ar taɣma-s. Ar ṭṭerf n baba-s ay yeqqim. Winna nniḍen t-yeǧǧadalen, yettawi mmi-s ad yekcem, mmi-s ad yeqqim ɣef udekkan. Ixxamen n zik n Leqbayel, ad yili uxxam, yesɛa addaynin deg-s lmal, yesɛa taɛrict d asawen, yella udekkan anda taliḍ ar teɛrict. Mmi-s n winna yettɣimi ɣef udekkan ar tama n lemdawed-nni aqerni. D acu i d-iteqqnen lemdawed-nni aqerni? D zzayla, ḥacakum. Zzayla d aqeddac, mi t-ḥlaǧen ad s-serrḥen ur yeǧǧin ara lmal nniḍen. Winna ad yeqqim ar tama n wanda teqqen zzayla-nni. Yuɣal iger-as tamawt i mmi-s n Ḥmed Ulmehdi, yettɣimi ɣer ṭṭerf n baba-s. Iruḥ yessenker-it-id, yenna-yas: "Ruḥ ad teqqimeḍ ɣer uqcic-inna, mačči dinna teqqimeḍ." Baba-s yejgugel akka deg-s, yeṭṭef-it-id. Yenna-yas: "A leflani, zzɛim yeǧǧaǧǧa-d zzɛim ar taɣmas i yettɣimi. Lekrim yeǧǧaǧǧa-d lekrim yeqqar mreḥba i inebgi. Abhim yeǧǧaǧǧa-d abhim ar tewwurt i yettɣimi." Alors s lemɛani i ttemyekkaten zik, toujours zzaɛim, ad iṛebbi mmi-s ad d-yeffeɣ d zzaɛim am netta. Lekrim, lkarim, lɛebd yellan d lkarim. Yesseččay, yessway. Winna lkarim, lɛebd yellan d lkarim. Yessegra-yas-t-id abhim, yeǧǧaǧǧa-d abhim ar tewwurt i yettɣimi. Alors, kullec yettuleqqam di lɛebd. Mačči ḥaca ttejra i yettuleqqamen s txellalt. Amdan ad t-tleqqmeḍ. S wayes ad tleqqmeḍ umeslay? S umeslay lɛali ad tleqqmeḍ amdan. S umeslay ad yettuleqqem, ad yuɣal d leḥlu, ad yuɣal d lɛebd ay yettṣerrifen ameslay, ay yesɛeddayen ameslay ilaqen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ-d yiwen umeslay s wazal-is, bɣiɣ kan ad farṣeɣ tagnit, ma tzemreḍ ad tesfehmeḍ lḥaǧa nniḍen, mi d-tenniḍ, lɛebd ma isell, neɣ iwala ayen t-iɛeǧben, ad s-tceffuḍ mliḥ. Truḥ-iyi-d yiwet n tikti anida tikwal ad tesleḍ ayen ur iḥubb ara wul-ik, ayen ur yebɣi ara lxaṭer-ik. Ahat dinna lɛebd ad yessexdem l'intelligence-ines, am akka tura tiqsiḍin-agi d-tettawiḍ, ttekkint ciṭuḥ di lɛebd amek ay yesnerni, ayen mi qqaren développement personnel, la psychologie n lɛebd i merra. Nekkni ad tt-ncudd arkelli, amek ay yeddu lɛebd di tudert-is, akken yelha. Safi, ahat daɣen, akkenni, ad tesleḍ lḥaǧa i yebɣa wul-ik, ad k-tekcem ar daxel, ad tecfuḍ, ama di leqraya, ma iḥemmel yiwen, amek ad la concentration, ad iconcentré yiwen. I ma tesleḍ neɣ twalaḍ lḥaǧa ur tt-yebɣi ara wul-ik, Allah ɣaleb, ur tt-tkunṭruliḍ ara, mačči d kečč i tt-ixedmen anda nniḍen. Ahat dinna tzemreḍ ad tettuḍ daɣen, tzemreḍ am akkenni i tenniḍ i lmux-ik, ilaq ad cfuɣ, ad concentriɣ, ad cfuɣ ɣef tagi. Ma tzemreḍ ad d-ternuḍ, amek amdan ilaq ad yeḥrec, ma tesleḍ lḥaǧa ur k-yehwa ara, ad terreḍ am akken ur s-tesliḍ ara. Tura tella lḥaǧa diɣ ad k-iḍurren, ad tecfuḍ fell-as mliḥ. Lḥaǧa ur tebɣiḍ ara, di ṭṭerr-ik i tella, ad tecfuḍ fell-as mliḥ. Mi amdan yesseḥsaben, ad tt-yerr di rrif, ur tt-id-yettarra ara yakk lmux-is. Xaṭer ma k-yexdem yiwen lxir, ad tecfuḍ. Ma k-yexdem ccer, ilaq ad tettuḍ. Lxir ad s-terreḍ i umdan. Mi ccer, ad teǧǧeḍ lɛebd i Rebbi. Alors lḥaǧa-nni i twalaḍ ad k-tḍur, ur ilaq ara ad tt-id-terreḍ akk di lmux-ik, xaṭer d aḍurru i k-tkemmel, d ṭṭer ara k-d-tawi. Amdan ileḥḥun ar zdat, yettkemmil ar zdat, lḥaǧa n diri yettarra-tt di rrif. Lḥaǧa lɛali ad tt-teǧǧeḍ di lmux-ik. Ḥaǧa nniḍen ur tt-id-ggar ara di lbal-ik, xaṭer akka i d ddunit, yettili wayen yelhan, yettili wayen n diri, yella wayen akka yesferḥen, yella wayen akka yesqerḥen. Lḥaǧa akka yesqerḥen ad tt-terreḍ di rrif, de côté. Ḥaǧa iga tesɛuḍ nnfeɛ, iga taẓeḍ ad tqerbeḍ ar zdat, ḥedder-itt-id di lbal-ik daymen. Ass-a d nekkini nettqeṣṣir, mi nettqeṣṣir lɛac-agi, tikwal ad k-iruḥ yiḍes. Cwiya i yettruḥu yiḍes, axaṭer amdan ur yezmir ara ad yeqqim ur yettxemmim ara ma iruḥ ad yeṭṭes. Lɛebd qqaren-ak ur nɣelleḍ ara. Ḥaca win ur nxeddem ara d win ur nhedder ara. Lɛebd ixeddmen, ihedder, yezmer lḥal ad yeɣleḍ. Wat zik qqaren, ur nɣelleḍ ala lmuluk, ur nesseɣfir ala cciṭan. Alors ad d-terreḍ la cassette ar deffir, txemmeḍ ma yella wi tḍelmeḍ s umeslay, ma yella wi tḥerṣeḍ. Ma tafeḍ une petite erreur akkenni, ma d agla ur tt-tdibarasiḍ ara di lmux-ik, ad k-tḍegger iḍes. Ur k-tesgan ara. Mi ma d yid lḥaǧa lɛali, ad tuɣaleḍ ad teṭṭseḍ, ad rest leɛḍam-ik ad teṭṭseḍ am llufan. Xaṭer d abrid lɛali i d-tewwiḍ ass-n, d lḥaǧa lɛali i txedmeḍ, i thedreḍ, i tzerɛeḍ. Xaṭer d acu i d lfayda n wemdan akk? D zerriɛa ma yezreɛ lḥaǧa n tmusni n wayen yessen. Ad tzerɛeḍ, ad slen lɣaci. Lmunfiɛa, d ttrebga. Acḥal n win d iyi-t-id-yennan, Imeslayen-ik nessexdam-iten deg uxxam. Ad ten-yessexdem i dderya-s, ad sen-yehder i warraw-is, d ttrebga. Safi, ayen n dir bab-is ad t-yekkes deg wallaɣ-is, ad t-yekkes di lmux-is. Ayen yelhan ad t-id-iḥedder, ad t-yezreɛ, ad t-yawi Rebbi di ubrid lɛali, ad d-yefk Rebbi tawwurt n lxir. Ad k-yeɛfu Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.